געזאגט א איד דארף האבן דריי אמונות ווען ער שטעלט זיך דאווענען, איינס אז דער רבונו של עולם קען דיר העלפן וואס דו דארפסט, די צווייטע אמונה אז דער רבונו של עולם וויל דיר געבן, ער ווארט אויף דיין תפילה, און די דריטע אמונה אפילו א תפילה פון מיר פון יעדן איינעם, און אז דו גלייבסט עס נישט שטעל זיך נישט דאווענען, דאס איז די ערשטע זאך, די מאירי ברענגט אין בבא בתרא קט"ז, ברענגט די מאירי דעם. ביי די גמרא דארטן ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים, זאגט די מאירי אזוי דעם לשון לעולם יהא ליבו של אדם בטוח, זאל זיין זיכער שהתפילה כשהיא נעשית כתיקונה מבטלת את הגזירה, ער זאל זיין בטוח, ער האט א לשון פון ראשונים כמלאכים, לעולם יהא ליבו של אדם בטוח שהתפילה כשהיא נעשית כתיקונה מבטלת את הגזירה, און וואס טייטש יבקש עליו רחמים? ילך אצל חכם, זאגט דער מאירי, מי שיש לו צער החולה בתוך ביתו, או אחד ממיני הצרות, ילך אצל חכם, וילמד ממנו זיך לערנען פון אים וויאזוי מ'דארף בעטן, און אזוי זאלסטו בעטן. אה, יעדער איינער מיט די גרעסטע כוחות אויפן גרעסטן פארנעם. א לשון בית אהרן ער שרייבט דבר זה ברור אצלי שהתפילה בציבור פועלת לכל דבר כמו צדיק הדור בלשון בית אהרן דבר זה ברור אצלי ס'איז ביי מיר קלאר שהתפילה בציבור פועלת לכל דבר כמו צדיק הדור איי שטייט אין מדרש אין איכה, יגענו ולא יונח לנו, זאגט דארט אין די מדרש, אז נבוכדנצר האט געזאגט פאר נבוזראדן, ווען ער האט אים געזאגט בינד זיי און פרעס זיי און נעם זיי אזוי אין גלות, האט נבוכדנצר אים אנגעזאגט לאז זיי נישט אפשטעלן, פארוואס? ווייל טאמער שטעלט זיי אפ און זיי גיבן א געשריי צום אייבערשטן, אלוקיהן של אלו, אוהב בעלי תשובה ומקבל תפילתם, לאז זיי נישט אפשטעלן, רבותי נבוכדנצר האט עס פארשטאנען, איין געשריי מען גיבט זיך א שטעל אפ מיט א געשריי וואס ער קען פועל'ן, געוואלד, איי גיבט זיך א שטעל אפ מיט א געשריי וואס ער קען פועל'ן, געוואלד וואס ער קען פועל'ן, פארשטייט זיך אין יעדן מצב, מען ברענגט די חפץ חיים, דאס ברענגט די יארנאווער רב, רבי אבא יאנאווסקי האט ער געהייסן. ער איז ער איז געווען ביים חפץ חיים, עס איז געווען דעם ערשטן וועלטס קריג, מען האט דאך גענומען צענדליגע טויזנטע אינגעלייט ארויסגענומען צו מלחמה, און די ווייבער האבן נישט געוואוסט וואו זיי זענען, אפאר יאר זענען זיי געבליבן עגונות, און די ווייבער זענען אריינגעלאפן צום חפץ חיים, זאגט ער דעמאלטס בבכיות נוראות, וואס טוט מען דא? זיי האבן אנגעהויבן צו מאכן קולות ביים חפץ חיים, דער חפץ חיים מיטגעוויינט מיט זיי, האט געזאגט, וואס ווילט עטץ פון מיר? גייטס אריין אין בית מדרש, רייסטס אויף דעם ארון קודש און וויינטס אריין, אלוקים אל דמי לך המזכירים את השם אל תתנו דמי לו, ער זאגט איר זאלט אים נישט שווייגן, דער רבונו של עולם ווארט אויף דעם, ער ווארט אויף דעם, שווייגטס נישט! ברענגט ער דארטן אז די נשים האבן געוויינט און זיי האבן אים געפרעגט, צו מען זאל בעטן מיט געוויסע תחינות, געוויסע סארטן תחינות, וואס האט מען דאך געהאט תחינות ביי קבלת שבת צו ביי ראש השנה, האט ער געזאגט נישט קיין שום תחינות, איר דארפט נישט קיין תחינות, האט ער געזאגט, ווען א קינד איז הונגעריג דארשטריג זאגט ער א תחינה ספר פרי בעט ער, ער וויינט, וויינט זיך אויס צום אייבערשטן, די הארץ שפכי כמים לבך. דעם הארץ גיב א וויין אויס צום בורא עולם, ס'דא א ראב"ד, דער ראב"ד זאגט אז אז אזוי איז דאך די הלכה אז מען זאל נישט דאווענען נאר לשון קודש, פארוואס? ווייל די מלאכים קענען נישט קיין לשון ארמי, מלאכים מלאכי השרת קענען נישט קיין לשון ארמי, נאר לשון הקודש, זאגט דער ראב"ד אבער ווען א מענטש וויינט קען ער דאך רעדן וואס ער וויל ווייל דעמאלט דארף מען נישט קיין מלאכים דער רבונו שכינה כנגדו. האט ער געזאגט דער חפץ חיים רייסט אויף דעם ארון קודש און וויינטס אריין דארטן. איי די כח די כח ווען א איד גיט א געשריי, איי האט זיי געזאגט די חפץ חיים א מורא'דיגע ווארט, אז עס שטייט אין פרשת חוקת וישמע ה' את קולנו ונצעק אל ה' אלוקי אבותינו וישמע ה' את קולנו, האט ער געזאגט וישמע את תפילתנו לא נאמר, שטייט נישט וישמע ה' את תפילתנו, שטייט את קולנו, פארוואס? זאגט ער, אין אנהויב האט ער געזאגט ללמדנו בא שצריכים לצעוק בקול בעת צרה, עת צרה איז נישט געדאווענט, דארף מען שרייען, ויצעקו! זאגט ער, זאגט שפעטער א מורא'דיגע זאך, אז שטייט אין חזל אז תפילות, איז דא א תפילה וואס ווערט נענה גלייך, ס'איז דא אמאל א תפילה וואס נעמט אפאר טעג, און ס'איז דא א תפילה וואס נעמט אפאר יאר, ס'איז דא א תפילה אויף צוואנציג יאר, אבער זאגט ער, יעצט שטייט יש תפילה לכמה שנים, זאגט ער אבל הצעקה בקול מועלת מיד, ווען א ווען א איד גיבט אן א געשריי, נאר דיר רבונו של עולם, איך ווייס נישט פון קיינעם נאר דו אליין, זאגט א אינגערמאן דא אין בני ברק, האט מיר געזאגט אמאל. אז ער האט נישט געהאט קיין קינדער לאנגע יארן, און וויפיל ער האט זיך מטפל געווען אין דעם, ווי דער גרויסער פראפעסאר משיח האט אים געזאגט, דאס איז געווען דער גרעסטער דא אין לאנד, האט דער פראפעסאר משיח מודיע געווען אז עס איז נישטא וואס צו טון, ווען דא וועט וואקסן האר וועסטו האבן קינדער, און האט אים געגעבן אויף דעם א צעטל, און געגעבן א צעטל אויף דעם, זאגט ער האט נישט געוואוסט וואס מען טוט דא, וויאזוי גיי איך אהיים יעצט, וואס זאג איך אין שטוב, איז ער ארויפגעלאפן צו ר' חיים קניבסקי אין שטוב, ער ווייזט אים דעם צעטל, האט רבי חיים קניבסקי מיטגעוויינט מיט אים, מיטגעקרעכצט וואס וואס מען קען דא טון. בקיצור האט אים געזאגט ער איז אראפגעגאנגען אונטן אין דער בית מדרש לעדערמאן, ער איז אראפגעגאנגען אונטן, ס'איז געווען שפעט ביינאכט דעמאלטס, ער האט געגעבן א פארריגל די טיר, ס'איז געווען טונקל, ער איז ארויפגעלאפן צום ארון קודש מיטן צעטל און געוויינט רבונו של עולם לא רבי חיים קניבסקי ולא פראפעסאר משיח איך בין דא מיט דיר וואס טו איך מיט דעם צעטל וויאזוי גיי איך אהיים? ווען ער האט מיר עס געזאגט האט ער געזאגט ער האט שוין אכט קינדער. איר פארשטייט א געשריי וצעקה בקול מועלת מיד, וואס א איד האט רבוש ע האט אריינגעגעבן א אידישע כח, פארשטייט זיך ווענדט זיך ווי א איד גייט צו צום דאווענען, ס'איז געווען געווען עפעס א גרויסע א זקן א משפיע, איז בסוף ימיו האט ער זיך שוין נישט גוט געפילט, האט ער שוין קוים געגעסן, ממש ער האט שוין געגעסן דעמאלט נאר א געלעכל, א געלעכל די חלמון פון די איי, א געלעכל, קוים דאס געגעסן, נאר דאס געגעסן. מען האט אים געפרעגט וויאזוי שפירט איר זיך? זאגט ער הלוואי אין רוח, ברוך השם זייער פיין, הלוואי אין רוחניות ווי אין גשמיות. זאגט וואס אין גשמיות? גשמיות עסט נאר א געלעכל, האסט געוואלט אזוי אין רוחניות? זאגט ער אוודאי, די געלעכל איך עס נאר א געלעכל, אבער די געלעכל גייט אריין אינעווענדיג, ס'ווערט א שטיק פון מיין בלוט, פון מיין פלייש, הלוואי די דאווען זאל זיין אזוי ביי מיר, זאל הלוואי זאל עס ווערן א שטיק פון מיר, זאל נישט זיין משפה ולחוץ, לעבן מיט דעם אז דאס איז מיין לעבן, דאס איז מיין לעבן. איך בין געווען אין קרית ספר שבת פרשת שלח, איז צוגעקומען צו מיר א אינגערמאן, א אינגערמאן וואס זיין רעבעצן דארף רחמים, שוין אפאר יאר וואס די רעבעצן דארף רחמים, רחמי שמים לא עלינו, לא עלינו דארט אין יענע מחלה. האט ער מיר געזאגט אזוי, עס איז געווען שבת פרשת שלח דעמאלטס, האט ער מיר געזאגט אז דינסטאג פרשת בהעלותך, א וואך פריער, האט ער געהאט שווערע קאפ ווייטאג, גאר שווערע קאפ ווייטאג, מען האט איר אריינגענומען שנעל אויף א סיטי, אין די סיטי האט מען געזען אויפן און די אייבישטער זאל אפהיטן אז אין קאפ האט מען געטראפן אויך גאר א גרויסע פארוויקס. זי האט די מחלה האט זי געהאט אין אנדערע פלעצער נישט אין קאפ, אבער דא האט מען געזען אז אין קאפ אזא גרויסע פארוויקס, האט די דאקטער געהייסן דעם מנתח שנעל אפעראציע שנעל בקיצור האט מען קובע געווען שנעל אפעראציע אין הדסה עין כרם אין ירושלים האט מען עס אויף דינסטאג פרשת שלח א וואך שפעטער. ס'איז געקומען א וואך שפעטער זאגט די אינגערמאן, ער איז אריינגעקומען מיט איר צו אפעראציע, איז געווען דארטן דער גרויסער מנתח, גאר א גרויסער מנתח אין הדסה עין כרם, און און ער איז געווען מיט א מסלמד, איינער וואס איינער וואס לערנט זיך, האט דער מנתח געזאגט פארן מסלמד, פיר איר אריין קודם פאר פיקטשער, א צילום, ארויס, האט ער געזאגט וואס איז דא צו מאכן א פיקטשער, ס'איז יענע וואך, ס'איז פון דינסטאג פרשת בהעלותך, ס'איז פון יענע וואך, האט דער מנתח געזאגט פארן מסלמד, ביסט געקומען דא לערנען צו אויסלערנען? פיר אריין שנעל דארטן אין צילום. מען האט אריין געמאכט, מען האט אריין געלאכט, מען האט געמאכט א צילום, און מען האט געזען אז ס'איז אראפ מער פון פופציג פראצענט. אויב ס'איז אראפ מער פון פופציג פראצענט, דאקטוירים זוכן דאך בכלל נישט צו מאכן דעם אפעראציע אין קאפ, איז האט מען, די דאקטער געזאגט מ'מאכט נישט קיין אפעראציע, מען גייט משנה זיין אויף א אנדערע טעראפיסט אנדערע טיפולים, מען מאכט נישט קיין אפעראציע. מען האט אים געגעבן דעם מכתב שחרור, מען האט אים באפרייט, האט מיר געזאגט די אינגערמאן, ער איז צוגעגאנגען צום דאקטער, האט געזען דער דאקטער איז נישט, דער מנתח איז נישט קיין שומר תורה ומצוות, ווי איינער זאגט אז דאס איז נישט געווען קיין רוח הקודש פון דעם דאקטער מאכן נאכאמאל א צילום, האט ער געפרעגט דעם דאקטער, זאג נאר איך וויל דיר פרעגן א שאלה, פארוואס האסטו אריינגעשיקט נאכאמאל מאכן א צילום? ס'איז דאך טאקע פון יענע וואך. האט ער אים געזאגט, איך וועל דיר זאגן, איך מאך נישט קיין אזא זאך אפאראציע אן א צילום וואס איז געווען אויפן פלאץ, עדכני פון יעצט. פארוואס? האט ער געזאגט, ווייל צענדליגע און הונדערטע מקרים וואס איך האב געהאט, דווקא ביי די פרי ביי די שומרי תורה ומצוות, אז די די ערשטע צילום מיטן צווייטן צילום איז כרחוק מזרח ממערב, בכלל נישט דומה, דייקא ביי די ביי די שומרי תורה ומצוות, און כ'האב זיי אלעמען געפרעגט וואס איז איר האט עפעס מטפל געווען? ס'איז א אינטערעסאנטע זאך א אנדערע צילום, האבן זיי געזאגט ס'איז געווען תפילות. איך נעם נישט אריין קיין שומר תורה און מצוות, די גרויסע מנתח אין הדסה זאגט ער, איך נעם נישט אריין קיין שומר תורה און מצוות אין אפעראציע צימער אן קיין צילום פון יעצט. און למעשה איז די אינגערמאן ביי אים אין כולל טאקע געווען דארטן גרויסע תפילות איז דארטן געווען מ'האט דארטן געריסן וועלטן האבן געריסן אינגעלייט דאס הייסט א צעקה בקול מועלת מיד רבותי א געשריי אוי אדער א געשריי ווי האט ער געשריגן דער ברכת אברהם געשריגן קראני ואענהו דער רבונו של עולם זאגט רוף מיר וועל איך דיר ענטפערן און פארוואס ענטפערט ער נישט ווייל מען רופט אים נישט מען דאווענט נישט ער מיינט מען דאווענט נישט? אבער ער גיט א געשריי אז נאר דו אייבישטער, נאר דו, נאר דו, דו נאר דו. דער לשון רב צדוק הכהן פון לובלין שרייבט אין צדקת הצדיק, אם מרגיש האדם חסר ווען א מענטש שטעלט זיך דאווענען און ער פילט איך מוז עס האבן, איך מוז, איך קען, אי אפשר שהקדוש ברוך הוא לא יענה, ס'איז נישט שייך כזא זאך, דו זאגסט אונז עפעס א טבע די אייבערשטער האט אריינגעלייגט בריאה, ס'איז נישט שייך כזא זאך, און ער ממשיך אפילו אם מבקש בהפלגה, ווייסט אז בהפלגה ער בעט אויף א מיליאן א מיליארד דאלער, אויב ער פילט חסר איז נישט שייך הקדוש ברוך הוא לא יענה. זאגט ער דער פראבלעם איז זאגט רב צדוק אז אינמיטן דאווענען איז די מענטש שוין משלים אזוי מיטן מצב, אנשטאט ער זאל וויינען ביים דאווענען וויינט ער נאכן דאווענען, איז זיך מחזק אינמיטן דאווענען, ומרגיש האדם חסר אי אפשר הקדוש ברוך הוא לא יענה ער ברענגט דארטן ראיות פון די גמרא ויעבץ ויקרא יעבץ אל אלקי ישראל אם ברוך תברכני אם ברוך תברכני בתורה ובבית וגבילי בתלמידים אם ברוך תברכני בבנים ובבנות שטייט דארט אין די פסוק אז יעבץ האט געבעטן דעם אייבערשטן אם ברוך תברכני ואם לאו זאגט די גמרא אין תמורה ט"ז הריני הולך בנסיסי לשאול איך אויב נישט גיי איך גיי איך אין דר'ערד אריין בעצבי מיד זאגט די גמרא ויבא אלקים את אשר שאל דאס איז א כח פון א מרגיש אדם חסר ווען א מענטש קומט צו צום דאווענען ער ווייסט ער פילט חסר דו מוזט מיר העלפן און ער ווייסט נאר דער אייבערשטער קען מיר העלפן מוז עס געהאלפן ווערן אזא תפילה. ער מוז געהאלפן ווערן אזא תפילה. נאר ווי האט איינער געזאגט, ער איז געגאנגען, ער האט געדארפט אריבער גיין אפעראציע אין הדסה אין ירושלים, ווען ער האט געדארפט אפעראציע האט ער געזוכט דעם מנהל פון הדסה, ווייל ער זאל ער זאל האבן א קאנטראקט מיטן מיטן מנתח, ער האט געוואלט דעם מנתח זיין, זוכט דעם מנהל פון הדסה, ווי קען ער צוקומען צום מנהל פון הדסה? האט ער געזוכט ר' מיילעך פירער זאל אים מאכן א קשר, ער זוכט ר' מיילעך און טרעפט אים אויך נישט, אבער ער האט געדארפט ארויספארן צום אפעראציע, איז ער ארויסגעפארן, די גאנצע וועג האלט ער אין איין קלינגען צו פירער, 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 און מען ענטפערט נישט, מען ענטפערט נישט, מען קלאפט, ער ענטפערט נישט, ער דארף שוין אריבערגיין די אפעראציע, ער פארט, ער זאגט ווען ער איז אריין אין ירושלים, איינער קלאפט אים ביי די פענסטער, אז יענער האט א פאנ, ער האט געפירט דעם קאר, איינער קלאפט אים אין פענסטער, ער האט א פאנטשער, זאגט ער לאמיר אפ יעצט פאנטשער, ער איז דאך האלט דא פאר אפעראציע, בקיצור, ער קוקט ווער איז דאס געווען יענער? נישט פירער, דאס איז געווען דער מנהל פון הדסה אליין. דער מנהל פון הדסה אליין. זאגט ער אזוי, זאגט ער, דיר זוך איך, וואס? אזוי א מענטש שטעלט זיך אוועק א שמונה עשרה, די קאפ הייבט אים אן צו פליען, ער דארף דעם מנהל פון הדסה, ער דארף דעם מנהל באנק, ער דארף דעם גמח, ער דארף, דו כאפסט נישט ביי רפאנו שטייסטו מיטן מנהל פון הדסה, און ביי דעם פסיכאלאג שטייסטו ביי אתה חונן, מיטן באס שטייסטו ביי ברך עלינו, מיטן שלום בית מאכער ביי שים שלום, דו ביסט דא ביי אים, דארטן לייג אריין דעם געשריי, דארטן ביסטו, דארטן לייג אריין, דארטן השתדלות, השתדלו והרבו תחינה ובקשה, דארטן לייג אריין. איי לייג אריין דארטן און נאר דארטן, די לשון אין רוקח איז סידור רוקח שרייבט ער מיום שחרב בית המקדש אין הקדוש ברוך הוא משפיע טובו לישראל אלא על בזכות התפילה, אז די גאנצע גוטס ביי אידישע קינדער היינט איז נאר בזכות התפילה. איי בזכות התפילה לאמיר וויסן ווי צו אריינצולייגן די כוחות, תפילה און נאך תפילה אבער וויסן דעם קאפ מיט תפילה מיטן של ראש, סלאנימער רבי זכרונו לברכה זאגט קרוב השם לכל קוראיו לכל אשר יקראוהו באמת, וואס הייסט יקראוהו באמת? ווער רופט נישט באמת? אלע רופן באמת, וואס הייסט באמת? דער איינער איז אריינגעגאנגען אמאל צו א דאקטאר, די אויגן איז אים געווארן שוואך, אריינגעגאנגען צום דאקטאר, זאגט אים דער דאקטאר הער זיך איין דו מוזט זיך מטפל זיין מיט די אויגן, ווייל טאמער ביז א חודש מאכסט נישט סדר ביז א חודש גייט פארלירסטו די ראי', ביז א חודש פארלירסטו די ראי'. ווי איז דא א דאקטאר? זאגט ער ס'איז דא צוויי דאקטוירים אין די וועלט אויף דעם, איינער אין לונדון איינער אין מאנטריאל. גלייך געפלויגן קיין לונדון, ער גייט אריין אין אפיס ער מוז שנעל א אפוינטמענט, האט מען אים געזאגט יא, דא אפוינטמענט פאר דיר דריי חדשים ארום. וואס דריי חדשים ארום? ער פארלירט די ראי' האט ער געשריגן, ער פארלירט די ראי', ער דארף שוין, ער דארף שוין. ער פארלירט אנגעהויבן צו מאכן פראטעקציעס מיט קולות, ער פארלירט די ראי', ער דארף שוין. אבער טיף אין הארץ ווייסט ער אז ס'איז נישט אזוי געפערליך, פארוואס עס איז דא נאך א דאקטער אין מאנטריאל. זאגט ער, דאס הייסט נישט באמת, דאס הייסט נישט יקראוהו באמת. יקראוהו באמת הייסט נאר דו אייבערשטער קענסט מיר העלפן, און דער רבוש ע ווארט אויף אונזערע תפילות, ער ווארט, אל תתנו דמי לי, ער ווארט אויף אונזערע תפילות. אוי, נאר מיטן הארץ, מיטן הארץ, על זה דוה לבנו, על על ציון ששמם שועלים הלכו בו, שועלים הלכו בו, דאס זאגט די מהרי"ץ דושינסקי, מיט די מהרי"ץ אז דער שועל האט אמאל געטראפן דעם אריה, דער אריה האט אים געזאגט, אה, דיין הארץ איז מיר זייער וויכטיג, דו ביסט זייער א קלוגער, איך דארף דיין הארץ. איך דארף דיין הארץ! דער שועל האט פארשטאנען ער גייט אים פארציגן, האט דער שועל אים געזאגט הער זיך איין מיין הארץ איז טאקע זייער א טייערע זאך, און פאר דערפאר באהאלט איך עס אין שטוב, איך נעם עס נישט מיט, איך וועל לויפן אהיים איך וועל עס ברענגען, איך וועל לויפן ווייל די הארץ באהאלט איך אין שטוב, און ער איז געלאפן אהיים און האט זיך ארויסגעדרייט פון אים, זאגט ער על זה דוה לבנו, ווייל שועלים הלכו בו, דו דאווענסט פונקט מיט דעם שועל, די הארץ לאזט איבער אינדערהיים, דערפאר נעבעך דוה לבנו, ווייל שועלים הלכו בו, דו דאווענסט נעבעך ווי אין די שועל. אוי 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 וויסן אז נאר די הארץ רבונו של עולם ווארט, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני כי הטה אזנו לי, דברים וואס מ'קען נישט ארויסזאגן כי הטה אזנו לי די אייבערשטער בייגט אראפ דעם אויער, כי הטה אזנו לי, ער בייגט אראפ דעם אויער, ואני בימי אקרא, אזוי שטייט אין ירושלמי פרק הרואה אמר לוי, מהארץ עד לרקיע וויפיל איז? מעלה חמש מאות שנה, עוביו של רקיע, מעלה חמש מאות שנה, בין רקיע לרקיע, אויך מעלה חמש מאות שנה, אזוי ביז צום כסא הכבוד די טויזענטע יארן. אבער והאדם, ס'איז ביז צום כסא הכבוד, ווי כמה מער, ווי ווייט איז א מענטש פונעם אייבערשטן, טויזענטע יארן. אבער והאדם נכנס לבית הכנסת ועומד אחורי העמוד ומתפלל. זאגט דארט אין ירושלמי האדם עומד נכנס לבית הכנסת עומד אחורי העמוד ומתפלל הקדוש ברוך הוא עומד כנגדו ומשיח כלחישה מפה לאוזן פונקט ווי ער רעדט אים אריין אזוי אין די אויערן היש לך קרבת אלוקה גדולה מזו דאס איז דער פשט זאגט דער ירושלמי דעם פסוק ומי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קראנו אליו נאר דאס רבותי דארף זיין ווי זאגט הרב וואלפסאן זכרונו לברכה איז יעצט אוועק, זאגט ער ס'איז דא דריי סארטן מענטשן גייען דאווענען, דא איינער הייבט זיך אויף אינדערפרי, ער האט א טאג פיל מיט סידורים, אסאך מיט סידורים, און די ערשטע זאך דארף ער דאווענען ווייל די דאווענען שטערט אים, ער דארף אראפנעמען דעם ענדיגן דאווענען שפעטער קען ער אנהייבן סידורים. ס'איז דא א צווייטע מענטש וואס ער הייבט זיך אויף אינדערפרי, ער האט אסאך סידורים, איינע פון די סידורים איז אויך דאווענען. ס'איז דא א דריטע מענטש מיט שכל וואס ער ווייסט איך הייב זיך אויף גיי איך דאווענען דארטן וועל איך פועל'ן אלעס נאכדעם וועט מען זען וואס איז דא צו טון ווייל נאכן דאווענען איך אלצדינג משנה ווי די כלשון רבינו בחיי כח התפילה פון יעדן איינעם לשנות הטבע לבטל את הנגזר למנוע את הסכנה מבוא אליו. מיר געזאגט דא א אינגערמאן א אינגערמאן א גרויסע מרביץ תורה גאר א חשובע אינגערמאן וואס איז נעבעך מלומדי מכות ועינוי סבל מיט א קינד אין שפיטאל א אינגל, בקיצור מען האט געמאכט דעם קינד האט מען געמאכט טיפולים, געמאכט טיפולים, און ליידער ליידער יעצט פאר אפאר וואכן צוריק האט די דאקטער געזאגט ס'האט נישט מצליח געווען, און בקיצור זאגט דער דאקטער דארטן פאר דעם אינגערמאן, א אינגערמאן א גרויסע מרביץ תורה דא, זאגט דער דאקטער פאר אינגערמאן, הער זיך איין, אונז קען מען נישט רירן ווענט, אונז קען מען נישט רירן ווענט, האט די אינגערמאן אים געזאגט, דווקא קען מען יא רירן ווענט. וואס איז? די גמרא זאגט לא יהא, ווען א מענטש דאווענט לא יהא דבר חוצץ בינו לבין הקיר, שנאמר ויסב חזקיהו פניו אל הקיר. וואס איז די ענין שטיין ביים קיר? ווייזן אז מען קען רירן קיר, מען קען רירן ווענט. אז דאס איז די כח התפילה, רירן ווענט. איי טייערע אידן, רירן ווענט, רפואות מיט ישועות לכולנו רבותי. דא א לשון אזא אין שפת אמת, ער שרייבט עס אין פרשת פנחס, אז ביי אידן דארף זיין כל היום יהיה טפל אצלו, די עיקר הווייתו איז בשעת התפילה, ביים דאווענען דארטן דעמאלטס איז אלץ, דעמאלטס איז אלץ, די גאנצע טאג איז א טפל, ס'איז די עיקר הווייתו איז בשעת התפילה. איינער אריינגעגאנגען אין די פאסט זעט ער אז מען ברענגט דארטן אריין א קאסטן גאלד, און און דער וואס האט גענומען דעם קאסטן האט געגעבן צוואנציג דאלער האט גענומען דעם קאסטן. א צווייטער ברענגט דארטן א קאסטן פון שטאף וואס איז ווערט א האלב מיליאן דאלער, און ער גיבט אריין צוואנציג דאלער און נעמט אריין ער נעמט ארויס די קאסטן. ש, האט געזען אז ס'איז אזוי האט ער געשנארט ער איז געגאנגען שנארן אין די שטיבלעך און אנגענומען צוואנציג דאלער געקומען אין פאסט און געפרעגט וואס ווילסטו זאגט ער א קאסטן גאלד. האט מען געלאכט אז א קאסטן גאלד איז צוואנציג דאלער? איך האב פריער געזען א קאסטן גאלד קאסט צוואנציג דאלער, א קאסטן שטאף צוואנציג דאלער. האט מען געזאגט דו נאר וואס דו ביסט, א קאסטן גאלד איז מיליאנען, דאס האט מען שוין געצאלט אין ניו יארק, דא איז נאר די דמי משלוח, נאר אויף די פאסט געלט, די דמי משלוח. אזוי דארף א איד וויסן די מיליאנען ביים דאווענען, שפעטער די השתדלות איז די צוואנציג דאלער, דאס איז נישט אבער דער וואס רעדט זיך איין אז מיט השתדלות אן קיין דאווענען איז פונקט ווי דער וואס אריינגיין פאר צוואנציג דאלער אין די פאסט און ער וויל געלט, און ער וויל א קאסטן גאלד, דאס איז די זעלבע זאך. פארשטיין אז דאס איז די עיקר, דארטן זענען אונז.